CBC nigo ogendererete ko ase chinsemo ao ao oyio ogendererete kobangusa abange anene aborokigwa baria basoire ebiredi ao. Rituko ria rero abange babo nigo babekirwa chigutwa ase orogongo rwa Gusii Sarah Nyarangi Ontita natarire esukuru eyemo. Oroboti orwo norwo oro. Chingaki chisukuru chi'oboroso ne chisukuru chi'esekondari chigosieka ase entunda ya gatato gose etamu ya gatato, nigo aborokigwa ba PP2 ase chisukuru chi'oboroso ao ao babekerwa chigutwa ase esukuru ya Mama Rebecca Academy etatigwa magega. Omodirector bw'esukuru eyio Charles Nyakundi nigo airaneria ng'a mbuya mono ase ogoikerana kw'abaibori ase rituko erio ri'engencho ase omoteneneri bwe chisemi chia ECDE Gladys Magoma boigo atogia aborokigwa abwo ase okobekerwa chigutwa. Watu weupe na weusi there is nothing, they, hakuna mtu sijafundisha hata wahindi nimefundisha so it is in my blood so nilipoona sasa the only thing I can do ni kuanzisha shule. Shule inakuwa yetu wakati wa kuanza, lakini tukishaanza shule inakuwa yenu, it becomes communal. Now if you have a child here you are a stakeholder. Years. Masomo ya watoto wetu wadogo sana sana hawa wadogo, we say we need to give them materials. Unafunza masaa machache, masaa mengine patia watoto kazi wafanye wakitumia vyombo mbalimbali. Ababwatani ao ao abaibori nigo bagokera na koyetogia esukuru eyio ya Mama Rebecca Academy ase emeremo emiya egokoreka aroro. Mtoto wangu alikuwa tu hivyo, lakini kufikia leo hii yeye yuko mbele zaidi. Kwa hivyo mwalimu na walimu wenzake nawashukuru. Tunaombea hii shule yetu iendelee. Ya mtoto ni muhimu. Ile shule ya kwanza unapeleka mtoto venye ata, atafundishwa ita determine venye ata, ata grow, si ndio? Omokonyi bw'omochifu ase ensemo eyio Charles Nyaoso nere nakwana ase omoyega oyio ase aborokigwa bare kobekerwa chigutwa ase asingerera buna abana goika barendwe buya amo nabaibori chingaki bono chisukuru chiasiekirwe. Tunga abana sana, omwana gakurwa ase atorire atarisakigwa, try to communicate. Tutunze watoto wote wawili because mtoto anazaliwa na wazazi wawili. Mtoto apate birth certificate in time, si eti siku siku ile anaanza kufanya mtihani ndio unaanza kukimbia kutafuta birth certificate. Take care of these young children. Tukianza vita sisi wawili, wenye wanaumia zaidi ni akina nani? If you want these children to prosper, kama unataka watoto wakuje kuendelea, lazima kuwe na amani nyumbani. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV.